бюджет Удмуртской Республики. Удмуртилэн азьмуртэзлэн Александр Волковлэн ужан дырыз 20-тӥ тулыспалэ йылпумъяськиз. Нош нунал азьвыл Россия азьмурт Владимир Путин улосвыл кивалтӥсьлэсь ужзэ быдэсъясе юнматӥз Александр Соловьёвез. Солэсь кандидатуразэ быръемез Михаил Бабич валэктӥз та дырозь элькунамы быдэстэм ужъёсын. Очень много сделано в социально-экономической сфере, очень много сделано для политического согласия и стабильности в республике. Республика вообще стала другой, хотя здесь, соответственно, нет, может быть, тех ресурсов, которые есть в других регионах, которые позволили бы нарастить и налогооблагаемую базу, и поднять экономику. Тем не менее, удалось это сделать. Поэтому исходили в кадровом решении из того, что должна быть соблюдена преемственность. Удмуртиын оборонная промышленностез но гурт возёсэз утьыны но азинтыны луиз. Берло 10 аръёсы 70-лэсь уно спорт объектъёс, 300 пала дышетон юртъёс пуктэмын, демографи югдур тупатэмын. Выль кивалтӥсь вормонъёсты возьыны но азинтыны кулэ. Озьы ик ужам, озьы ик ужано, ужано и экономикаез но озьы ик поддержать кароно, и, наверно, выбор умой лэсьтэмын, и ужалом ми пыр-поч выль кивалтӥсен. А кивалтӥсь достойный, малпаськом, ваньзэс тодэ. Тодмо адями, тодӥськом, кызьы со быгатэ ужаны, котькыӵе интыосаз, кытын со ужаз, котькытын но асьсэ умоен возьматэмын, соин ик мон малпасько, Александр Васильевич асьме элькун понна, асьме республика понна быгатоз лэсьтыны, кызьы со туннэ ачиз ик шуиз, вань кужымзэ сётоз асьме калык понна ужаны. Кызьы вераз ачиз Александр Соловьёв, лэсьтоно ужъёс трос на, соос ноку но уз быре. Пайдалыко тыршыны инъет ужкагазъёс вань, со коньдэт но, экономика но, мерлык удысъёсты азинтон программа. Соин ик мон шаермес ӟечгес но чебергес карыны лыктӥ, пусйиз улосвыллэн кивалтӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь. Александр Соловьёв быръёнъёсы но пыриськыны мылкыдзэ вераз. Нош Александр Волков быръёнъёсы уг мыны ни шуиз. Со дыре ик пусйиз, Удмуртиысь ачиз но, нылпиосыз но сьӧрло кошкыны уг малпало. Михаил Бабичлэн верамезъя, Александр Волков вылӥ кун данъетэн пусъемын луоз. Чакланъёсъя, со федерал ёзэсъёсын ужалоз. Улосвыл кивалтӥсез калыкен быръёнъёс ортчозы туэ 14-тӥ куарусёнэ. Майя Бывальцева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.